Malo wharelangi manuia. Mua pēna au whātulau le fio le ngānga paia le tātou mawhatanga wawalata nei tai matango fia ma le langi mama le aso luasu ma le lua ma sina sifulu no awhe luasu ma le wha. Le tātou toi sisi fo le fu o le manu maro le sofa mamalu o le atua le tama le alo ma le ngānga paia. O te whaatalo whaatu le au whenga renga to tofi le atua so se whata whaitaulanga i sunga i whaawhenga inga ma o lātou whalitua o au wharupenga ma o lātou whalitua. Ai mese rupe whaalele o tala leia fionga li pātele o staulanga ma tāpua inga o le tuinga sā. O le paia lava lea i le fio le ao le mamalu o le tātou mālo Samoa le na fionga le tuiaanga tumli whano vale toa sua lau vi ma lau māsiofo. Le fio lava lea o ao o pāpā o le maualunga lea o ainga ma lato tama o tama foi ma lato ainga le saufa inga luma o tu muampule tu au ma lato ainga le tai ma le waa o fonti. Le whangaroinga le tātou mālo mai Amerika Samoa le fio lawa fionga le kōwanasili ma lau māsiofo, le maoto i lunga ma le maoto i lalo ali ma te mai tai senate po le senatoa, le mamalu lava le i asua ma le waifonua fafo mai tu langi sa ole ma sa le amua ma le lau niun sai lua, le afa fio whātui ma la au nā mutasi, to o whale ula, ma upu ia te ole motu sa tālofa lava. Na mtanina le tātou pokalame pion masani le marufa le nganga, no so fole nai mafaufaga wa fole whanofo file mu wai o le mamalu le tātou atunu. Malo soi fuata malo foi soi fuatina, a mesi foi uso ma tu whawhine o le maota o Samoa o vi inga o le atua. Le amua mo mai se vi inga o le atua, whapena on tātou whanongolongo ai, ma whawinga foi lona alofa mlona ngalei ya tātou ni nei tau, ona se maria tu leo tātou pokalame, ya wa foi tu langa masani pe on tātou masani ai. I ele lofa mleanga le atua tātou mawhatanga ni nei tai au, whawhtai lava. Mike, se ni inga le atua.
Toi whatuina I tātou I le aso nā taanga. O le vi inga ma pespesenga na saunia ra whai pesa le mauta Samoa vi inga o le atua, le sina o le fi le mu. Ma neia upo le vi inga o le atua nei tai au. O lo wha malusia I tātou whatasi, ma lo tātou alii. E ala le sakala meta, le tino ma le toto pa ia o tātou alii. Nila tai au, se marufa le anganga, a wafu I tamaha, ma tinao le tātou pokalame. Te tonu fu le anganga, mua peana au whaatulou le fio le anganga pa ia le tātou maftanga. I le soifua maua ma le langi maina ia te o tau le lofa tu noa, man manuia mai le atua lo tātou tamaha, a toa ma le li o Yesu Keriso lo tātou alii, ma lo tātou whaola. Le aso nei, le aso lua su man lua masina sifulu, lua fe lusu man wha,
O lea whamauina e fole nei maru fole anganga. A wā fole tātou sabalinga i le ala o le wha moe moe. Peo na tātou tausini o ai. A wā le whina wina le amia tonu. I te tonu o sio tātou atunu pele o Samoa. O le tātou tusipai tau la. Tātou te whaalongolongo i ai mai le fionga pa ia le atua. O mau mai le tusi o iopu e luasu mai tolu. Whaitawina no na whai upu e se furu ma le lua. Whaafonga o le au whaitawina. Ua o le adu ese fo'i i le poloa i ngā aona lau whafonga. Wa sili lo tausi i a fionga o lona whafonga i a usauninga. Ua o le adu ese fo'i i le poloa i ngā aona lau whafonga, wa sili lo tausi i a fionga a lona whafonga i a usauninga. Whamanuia le tua i lana upu le nei tai au. O le upo le li i mo i tātou ni nei tai au. En whaina whaapuina se isi winga e whaapea. Ua au whaapele pele i a fionga a lona whafonga e sili la umea e ai e te tau ma le asu. Ua au le anu ese fo'i le polo inga a ona lau whafonga. Ua sili la utausi i a fionga o lona whafonga i a usauninga. E iei taimi e tupu mai ai le loto vai vai. O nei whoringa mai e whai ma malo lua i le tātou whātua tua. Moni. E iei fo nisi taimi e matua malosi i le tātou whātua tua. Ai a o mai loa le tamalea o le masal salo po masal salonga. O na amata i loa lea o na e manatu whaapea ma e mawhau wifo. O mea e nei pe o ni mea whaafodinga ea. Me te tupu mai. Iei teimi e lolo fia i tātou i langona whaapena. O na o mai fo i lea o ni mawhau whaunga ma le manatu. Lea la le mea e te tau ona whai. Tele le tamau a inga le upo le tua mo i tātou nei tai au. Lea se tali, lea se langona e fsoswani e tātou, pe a o mai masal salonga, al tātou whātua tua na malosi. Ei ar teimi tai e tātou whātua tua, o na oso mai leo masal salonga, ma e salo solo, po le mea e moni nei mea. Lea la se tali, whanofo fili e mu ai tātou ni nei tai au. O le mea moni, e le ta tau no o ia i tātou ni mafo whaunga si tūlanga whaapena. E aon tātou tutu mau i le whātua tua, ma e whina ngalo le e tue tātou malolosi, ma mausa liro tātou whātua tua i a te ia. O langona nā le tātou sai ili, pe a tātou mafo whau, o lo tātou whātasi ma le tua. Ma o le mea foi lea te tau wailu tātou whaia ni la sanga e wha malo si ai tātou. E le taun tātou nofo vai. Ma e safa ai ni masol salonga ma ni mafo whaunga whapena. Ta tau na i la sanga ni mea tātou te whaia, tātou te angai ai. Wa whapea mai le fionga pa ia le tua i le tusi o e feso e ono lono whai upu se furu. Ia o tau wha malo losi le lii ma lona mana malosi. O upu ia a le fionga pa ia le tua e fiso soani e tātou ia maua se tali fia e tātou le nei yaso. Le la fe me le feso e ono whai upu se furu. Ia o tau wha malo losi le lii malona mana malosi. Nongo winga, e malosi lava le ali. Le ia se mea le a te ieu wha mai vairo wha tua. E le malosi se ti apolo, e malosi lava le atua, malona mana.
E mawhai whapewhea na tupu malosi lau whātuatua. Tasi di nā whisiti. Whawhea na loa, whawhea na whātupu malosi lau whātuatua. O le mea mua ia mauti noa o loo iai lau whātuatua ia Yesu Keriso. E le ai lau whātuatua ia Yesu Keriso. Vai lau whātuatua. Ma nei ele whisiri nā. Pe whapewhea o na tupu malosi lau whātuatua. O le whaingo fia le tali, ma whau mua, po whea lai iai lau whātuatua. Wa le tō tele lava, o whātuatua lava lesi tangata e lesi tangata. O whātuatua lesi tangata e mafo whaunga pepelo a isi tangata. O whātuatua tō tele o tangata i le pepelo o tala inga pepelo lo whaia le vaenga whaia le whasa. Mea ia, o le tāua le tātou whasoa ma le whionga pa ia le atua. E wha lama ina i tātou le tātou savaringa. A tupu mai mea whape nei mai whasidifo, e whaafewhea o na tupu malosi lo whaatuatua i le atua. Nai ma whawhau le po whea le mea le iei lo whaatuatua. Wato tele lava, e whaatuatua i pepelo matala inga o lo mai e tātou whainga malo le whasa. Nā tō te wha upu mai mai o le whaatuatua i le atua Samoa watasi. Leo whaatuatua lava lātou i ai lātou. A mai ai ma tau ere swafa o lo tātou atua e lafi mai e ti apolo. Ma whaapea ai o le lātou whaatuatua i le atua. O ai le atua le lātou te whaatuatua ai i a tasi ai. Le mena e mānei e tere whisiri lea. Pe whape whea na tupu malosi lo whaatuatua ai saulan tari whai mai. Ia e mauti noa o lo e whātuatua ia Yesu Keriso. A whaila na le langi le whātuatua i le atua. A lai te lore lei, e lo i Yesu Keriso la iei lo whātuatua, mai mauri teimi. Wa e whātuatua i leisi tangata. Wa e whātuatua le pepelo, ma sumalia upu pepelo, a isi tangata, a meise tala inga, lo fea ngai iei le atu nuu. I le whelau inga o pepelo, tua inga o le liliu o whamatalanga. Mei e sili ian tā ua tātou whasoa i taia uma. E tō tele lava tangata i aso nei o whapea mai e iai lo lātou whātuatua. E langi le whātuatua. A leo mai whesiri. O haila iei lo whātuatua. O iai Yesu Keriso lo whātuatua. Po iri vaenga whai lea pepe loa lea tunu lo whātuatua. E leni upu vana ele pamtala ino tu langa nei ia malama lama. Au ni whase ina i tātou i langi ino le whātuatua whesili ifo po hai lea te whātuatua iai. Po e whātuatua ia Yesu Keriso, po e whātuatua ia tasi Samoa, o e whātuatua le tangata. Le ala nā, e mafua ai ona tātou a apa le whionga pa ia le tua. E a mai e tari o whesiri nei. Ai o lo tātou whātuatua e le o tū lai mai. Wa whiu e whātuatua i le tua Samoa tasi e le o tū lai mai. Ai sea, le anga e le o whātuatua i a Yesu Keriso. Wa la tō whaupuina ni whaupunga e le lafi mai ai. E tuu mai lātou e whātuatua tua i le tātou atunu. E se le matau tio nei whainga. Le lea tātou te waai ai, e whiu e whai, e le o tūlai mai. Ai sea, le anga e le tūlafuina e le tua tātou. E whape nāo na iai lana mana i te niuma, pe o le tātou tusi whai tau. O mana whai tau ina nei, e whamanatu i e tātou. Tau maftanga a whale nganga, sili atu lea. Ia tātou tau mawhare tātou maru whale nganga i taia uma, wha amala malama i nei tātou le tau whase ma le pepelo. Leo tātou wa aifu.
le kifa ko le tia Apolo. E le atoa le tolu tausanga, la alu le wha tausanga, wa tātou wa aire kifa le tia Apolo, o ne leo tātou. O le atua ta maa o le langi. Me la lea tātou te taritonu, ma mauti noa i le mana whaaleanganga, ma maualunga o le atua. Lo whapenana tu wai tātou whātu tuanga ia Yesu Kiriso. Awane o tātou whātu atua ni tangata. Awane o tātou whātu atua i pepelo o tangata. Ma tau whaasese ia e mauti noa o lo whātu atua o lo ia Yesu Kiriso. Fesili fo oe. Fesili fo hau. Fesili fo i tātou. Wani hiu tātou whewhewhe, tātou savavali ma le whātua tua, tātou te loa o loia i tātou Yesu Kiriso. O le i tua inga whātua tua lea, o le a le mawhai lava o na tātou ui ai, ma ui atu i le o langa. O langa whengatā, tau i tātou, o langa o a whā, o neso i fuanga. A wā e le ai se whaawai, ma se manatu e whaawai ai. Ia mauti noa o lautau tinonga ia Yesu Kiriso e ala le lili watu ia te ia i le salamo ma le whaatua tua, ma o le atu ia te ia e a fia mai lau loto ma lowo langa tamawhai, lowo li ie ma le whaola. Ia whapena whi tam iai, nei vai liu ia, e whisoso ani ai. Awane i tātou se tia e tai maru o tai au. I whapunga o tangata wala lafi mai, peini mā moe, a o luko whi ai. E ala lea tātou te wawa ai pēa i tangata ia o tau wafu, o au auna lea tua. Tangata ia e tau whapea o au aunga tara lei e tala ina, ai lātou te tala ina, e la lafi mai tua o to whinga, e la lafi mai tua o le māmoe, a le loko whi airo i e tua. O wene o tātou whewhe. O le amela tātou whewhe, e pēa e Yesu Kiriso i e tātou. E e se whaiwhi au, na maina na whautuanga, to le fua. Na o lava Yesu o upu vale e tangata. O tau wemu e tangata. E whapena fo i to le fua tātou ma tātou soifuanga. A e whātua tua ia Yesu Kiriso. E lau lawa vale atu tangata ia te oi. E palawa vale atu nungo la upokalame to le fua. Na o se whamanatu ia te oi e whaaloto tele i oi. O le tele nao temi. E te tala noa loa i le whaatuatua ia Yesu Kiriso, le mū sai o tia Apolo ma wala mai i upu leanga. Aisia, lene na o lava ia Yesu Kiriso. Na whape nai lava tia Apolo, ma lau lava vale iai. Wa fiin tangata lau lava vale mai, pe a tātou tala noa ma whamanatu i ta mā matina. Nau se whamanatu e tu au tafa. E pesoso ani e le aso, ma le aso, a me silon tāpenanga. A wāne malanga sā. O na whai leo la asanga e whaamalo si ailo whātua ia Kiriso e te tau. Te tau na whai ni la asanga. Whai ni a wala. E whaamalo si e pēr ma tupu e pēlo whātua ia Yesu Kiriso. Pei lava ona e mo mia mea ai, e tupu ai ai lo malosi wharetino, e whape nā whoi ona mo mia mea ai, whaaleanganga, ia malosi ai lo o langa whaaleanganga. E tu tusa lelei, pei ana e te tau ana inu sa wipti tai au, tari whoi le sua le auli, ia sina mea whoi ia wā whoi le afiafi, e whape nā whoi le tu whaaleanganga. E mo mia mea ai whaleanganga, po tau mawha whaleanganga,
ina ia malosi ai lo i tūwhareanganga. A whai la o le tele o tau mafa o le tūwharetino. E le lei mea uma le tūwharetino. Maua lo malosi, maua lo mafofau. A wha whele tūwhareanganga. A le aila se upu le tae au, ma le tae au, ma le tae au. O le ale winga, ua e ngā lala i le tūwhareanganga. Le tā ua le nā. Le tā ua nā le wha malosia o le tasi nā la sanga. Tasi le la sanga e au tātou mana tua pia. Tai au. Whai le lotu. O nisi mō le maralosi. A ngā i le wharesā, whai e le lotu. A ngā i wharesā, ma futa me Jesu e ala le komenio. Nisi e lau le losario le tai au. Ma futa ma le ali. Ma futa Maria tina paia. Ma futa ma Jesu. Ese le maneia o le whamalosi. Ma la sanga whamalosia hei lo whatuatua ia Jesu Kristo. A whai e o whaatasi lo i tūwhareanganga. Ma le tūwharetino, wa tau mafa wharetino, tau mafa whareanganga. E te maua le soifua maloloina i le tūwharetino, e maua foi le soifua maloloina i le tūwhareanganga. O le tasi nā la sanga o whamanatu e tātou i nei tai au. O le ala le nā mea ai e tau, o le mea ai po le tau mafa whareanganga. Wa leo tātou loa tau mafa wharetino. Le vaenga mua mua o ia o lo tātou o le fionga pa ia le atu. Tau mafa ia whareanganga. O mea ai ia whareanganga o le fionga pa ia le atu. Tali tonu a whai e le setus pa ia e lo mota po lo lawa. E te tau lava. O na e alu e a mai setus pa ia. Whātau mai setus pa ia. Pe su e mai setus pa ia. E tuu i lo mota mo lo lawa. O mea ai nā whareanganga. O tau mafa nā whareanganga. A whai e le ai. I u whamanatu me e tātou la sanga. I le nei tai au. E te whai taua i aso uma. Ma e ole atu i le atua. E wheta lai mai ati oe. E ala i ona i tūlau. Susue whai tau ta talo. Susue le whionga pa i le atua le tai au. Whai tau ta talo. Se i ho o lava le temi. E te langona i nai. Le suma lie. Ma le mawhana whana. Ma le vava lata. Le lua mawhtanga ma le atua. E ala i tau mawhtanga whareanga. Le ala i eil tātou tusi whai tau. E ona whai tau wina ni tai au mai eila na upu i ai tātou. Le ena wheta lai mai ei opu. Ua ou wha a pele pele i a fionga o lona fofonga. E sili la umea e ai e ta tau ma le asu. Ma neia whaftai. Whaftai Jesu. Whaftai de whamanatu. E le whaapela e ngata i lea. Ia a vea le tatalo ma vaenga o lovo o langa. Ma vatu ai lau tarusanga i le tua. Ma vivi i atu ia te ia. Mo mea uma. O ia whaia mo oe. O ia whaia mo i tātou. O le ole atu fo ia te ia. E tai oe. I se e kāresia. E se wha la potopotonga. E ma whaia ona e tupu wae. Wha lea nganga. Ma mau aini mawhtanga. Ma isi tangata e tari tonu le atu. Le ala lea. O lesi nala asanga. O lo wawai. Lo wawai se e kāresia. O lo i ein tangata e tari tonu i le atua. Ma le wha maoni. Ona halu lo le te mafutai. Au e te whailonga whaapea o lea. E tasi alo wahai musu me le nganga o le atua. A whai e te maua le atua i le mea lo e lotu ai ma e whape nā o na mai ai le whinangalo le atua i atua. E ala lana au auna. Tasi nā la sanga. E te mana o mia i lātou. E mo mia i lātou. O tangata ia e tau e tātou. O tangata
le lei po tangata pa ia, tangata ia tātou te mafutai, ona lo tu tusa o tātou tantununga i le tua. Le la tātou te wapaai ai, e ese le tantununga, e te latu le lotu, ai la unga mai se tangata, e la unga mai i le wha tua, i le isi tangata, i le isi tangata. Nai mawhawhau ifo lea e le ai, na o Yesu ke riso e iai lo wha tua. E te le ta tauna e wha tua, e se vaenga wha uwhai, i se e kāresia e wha tua lava lātou ia te lātou. A whai e le maua ai le wha tuanga i Yesu ke riso. Le nahe te lo ai. E whai e le fua, whai e le poto ma le tamai, o lo mo mia fionga pa ia le atua, e te tau mawhai, ai maua lale e kāresia, e te maua ai a fionga pa ia le atua, e maua i tau mawha whalanganga, o le mea moni ni nā o lo maana mia e tātou. Ia e mese foi o e maa. Ia se maru whalanganga le nā ta māma tina mātua, awane ngata tātou said iti. Ia iai le fionga pa ia i lo mauta mlo lawa, o nā o lo kukaina mai iai, tau mawha whalanganga. E te susu e le tu lau mai whaitau, susu e le tu lau mai whaitau, mai e ta talo i le tua, e wheta lai mai ati oi. Au te tali tonu mātou te tali tonu foi o tātou umalawa o tangata e whaatua tua ia Yesu. Le te milewa te whaitau ai o nei ta talo. Yaso uma, iei se vaenga le aso e te whaitau ai le fionga pa ia le tua, mai e ta talo mai mawhawhau ia te ia. O na wheta lai mai leo ia te oi, mawhawhanga ia te oi i le tū whananganga. E lera tātou tusi whaitau ni nei tai au, tātou te mana tua pea, ua au le alu ese foi i le polo inga a ona lau fofonga, o sili lo tausi i a fionga o lona fofonga i a usauninga. Sili atu mea ai whaleanganga i lo mea ai whaletino. Ia tātou tusi whaitau ni nā, whamanatu i a tātou o whapelepele i a fionga o lona fofonga, e sili lau mea e ai e te tau mane aso. Ta māmatina mātua manuia nei aso. Whapea fo iuso motu whawhine i a keriso o whiwhia whalongolongo pia tātou whitu whai le fionga pa ia le atua, whamanuia le atua i a tātou. Mike, mai se vi inga a le atua, tātou se e tātou poklame ma le whaolawa. Na langi ina le au whaipese, le karesia ka koriko mai malie. Ma nea whaipese sa ilalu te te inga le sunga ia mane, le vi inga peo na tātou whaafunga tuai, tanu mai ana whea, na e whaatu ese ai.
i le atua. Manaia langona, manaia le whaaswhianga e moa me nei vi inga. Le teimi lava e uso e vi inga le atua. Nei mawhauwhau ale i upu mai ta talo. Le whaaswhianga nā le atua ia i tātou ia so uma. E usu dole vi inga le atua i mawhauwhau i upu. E ta talo i fwai lava. Whaftai tele lava moni nei au whepese le ka le sia kākoriko mai malie. I le nila aso, tai tonu fwoi o lewa umar tātou malu whaleanganga. Ta mamati nā wa uma fwoi a manatu whaleanganga, o tau mawhtanga whaleanganga. Iwa toi fwoi mele tātou pokalame, i o tātou pokalame, wa tātou le awai fwoi ma le whionga le tamaitai on mota le sunga ia ainu. Ia masalo po le aso tai au, salo la toi whaatasi mai ei le tamaitai on mota, ia tūlanga masani fwoi. Ai mese fwoi lana pokalame, whaatalo whaalo ia tuai ta mamati nā, ia mua pele ono sai. O le tātou pokalame fwoi, ia a lea whionga le tamaitai on mota. Ia pewa misi se tasi o vahenga tā ua le tātou maftanga. Ai lea whaina, lea tātou te whaatasi ma lea nganga o Jesu Kiriso, pe on tātou whaatu loa i lea aso, ma lea aso, lea mataina o tātou pokalame. O nei vi inga le nā, o tātou whalongolongo ai, whaamaua lunga e pea le upo le atua mo i tātou. O se eme le tātou pokalame, e fui mea sa tutupu le aso na nafi mana po, mo le sila fia foi le o po mala e inisi foi o le au whaafonga, e a le aso na nafi, na tō tau nuu mai ei le whainga malanga foi o le pāki lea o le whasa, le sunga foi le taiteifona e a lauli, e mese foi le na fio mai foi le funga whitalai o le tātou watunu, ia le fionga, ia po le sunga foi a pāri, ia po le sunga foi a taeu, pe on lausi le fia ai. Sa moa teimi o te mai moa e foi ma mata, ia e tūlanga foi o iai le tamawhainga foi o le vaenga le whasa, ma me se foi le lato tala inga o lo whai nei. La ngona i whaala o whaafitai le tua, la ngona i whaala le fia le loto, e le ngata leo te vaai e tūlava foi nare le whainga malanga, ia tālofa. Tā te nganga e o loi teimi tā te vaai tino tu iai, ia lewa lata mai i lau whanua ia i tātou nei i sini au se tālia. Nau langona lea le whawhitai le tua. Whawhitai le tua mea wa waai iai, ma mea wa tau iai le manatu. Ia sa au whiwhia lava, o ta waai atu fo i le mamalo le atunu, i nei ainga, ta wainga fo i o minsta e le omawhai na a whio mai, ia ona lesi le fia e tātou, o lo whai le tātou taringa malo i Samoa. Ai pi o la tomalanga, ia o leo fuafua pe o nei ea, e whaapenantu e tu waa atuai, ia le vaenga whai le whasa, ia le sunga te teifono, le sunga ia lauli, ia ma le wharetua ma nofo alo, ia e mese fo i le pa ia lasi o la tō whainga malanga, le whiongo le whunga whitalai o le tātou watunu. Ia tātia ia tū langa, ai lalo le tātou whaasoa e tātou wawa ai, e mo moli e toila o whaafitai, e le mamanu o le atunu. Whaafitai lava le whaafonga mai. Whaafitai le taliaina o le anganga o le li, tātou te whaasoa ai, e winga i menei o vaenga whaafai, lo taita ina se o tātou watunu. O le mea sili na o whaafitai le tua, o tau nuu, nana upu. O tau nuu le whiau, o tau nuu maua a fia, ma mala malama se o tātou watunu. Nau whanongolongo le saunuanga i le sunga le toina whaatonu i a Simeona Taefu. Sau whanongolongo fo i lana launga, a me se whi uputi mai. Le leia le se wha le tonu. Aua le mea whina le nau whanongolongo au whaapea tala le sunga le toina. Nau matu lava le maftanga al tato whasa sa iai. Ia o whai atu nolea i le matu maftanga nei sini. Ia so e lo le mea e o laile in kia. Ia e peta ian. Sa iai lava nisi e nau lava whapena. Tu e whawau pēsi o lato maftanga. O le mea le lei o tangata o lo fi nauina. Nau lava lato. Ia o tu langa lava tātou o tangata keusiano. Tātou te fi nau le amiotonu.
ia na whaapea no lea le saunoanga le sunga to ina ia leo tō wa ai mai ia matau le ato fo i mea sa tō wa ai ai salo po le mea sa tō tanga i ai fo le tō malanga tō mai ai i le lua tau sanga tanu ai ia pe sa whawhahina le tō atele a lau tō wa ai mai ia ua le ato na nisi lava o le maftanga ai pi o le maua le tūlanga sa tō wa ai ai o ida o lo tau mai ai ma whaalawi loa mai ai ma whaamata mata ai tātou le tua i lona alofa o lona ngale ia sa tātou wawa ai ta tilo tu lava whina le nganga whina le whina winga o nei mea a lewa ulu le whiau tā ua peo na mori atu i talo sanga a tātou mo mori atu ia tātou te wā ai ai o le ase fua o le tātou whinaunga a le ua fua mai wa tele tangata malama yoi o le tō tele lava nei a inga e atu lava ono nai o lātou foi tino matoto o lo tutu mai foi le tofi o seo tātou watunu tō tele foi a inga o le funga whetalai ia me se furi sunga te teifono i a lauri sa tō tele foi o lātou a inga e atu lava ono a inga a se upu le whinaunga e le ai ma se mea na tāua e le ai foi ni mea na pau lava le mea lo whapena o te taritonu o lo a vea ma mea lo whaasese pe tātou whapea o lātou mawaina le lua vai tonu o le a le tāua le lua vai tonu whapea o le lua vai tonu e mawhai ai o na toi whaafo i tua Samoa i le mea na sauwai o le a le mea na sauwai i Samoa tātou lo le lava le mea na sauwai i Samoa ia sa whapena lava ona le leisio tātou atunu au tau ave mai i le whainga mālo o le HRPP i le fast food tau sanga. Lāle mea o nau i la toi whafo i tua Samoa i le leisa i ai le HRPP. Nā ngalo i le tia polo mahana mai lei o loo whawhanga i le atunu. Whapena wana atou e wahata mai le atunu. Whapena o no rufia le atunu u le nganga o le atui no tupu mai mea nei. Nā e whai mai le atou mau e toi whafo i tua. Ai se ame toi whafo i tua Samoa. Wa le hanga le atunu u iai lātou. Wa tamo whai toi whafo i le atunu u le mea na iai le atunu. Ioi, o le mea sa iai Samoa le vai temi au tu lai mai ia le fionga le tamainga ia tupua tamasese efi. Sama tua whale tonu le tātua atunu. Sa i longan tauma mawha le atunu i Pākua moa. Sa i longan na iai Samoa i le tala whaasoropito o le atunu e lalo maisi atunu maura lalo fuina le tamau ainga a le ngata nā ia tu lau lava peo se atunu o tātou sa iai sa whainga elo mai iai le ma tele o atunu le teimi na au iai le tui atua tu pua tamasese ia po le fionga fo tama ainga ia tu pua tamasese efi le teimi na tu lai malo le HRPP ia po le vanga whai e pui a ia tangata le teimi na amata i loa o nang lue mai ai ma vea i loa tu le epa ma pale mia e lua sfun ma tolu tausanga o a vea tu le epa ma pale mia. Ai whapena fo i le fionga ni tō li i a tofi lau. Whapena fo i le pena le fionga le alo li i a vaai kolone. Le al mena tamu whai mai nei tamā o le ese mai o Samoa mai le tūlanga maua lalo sa iai tu mai lunga. Uma le fionga le tō li, uma le fionga le alo li i a vaai so o mai tamā i a tofi lau. Tasi nei tamā e mau per tās pāsoropito le tinu le mamau lona tō whā. Lona tō whā mamau sa tausi mai le tātou atunu. Whaatasi matupu mai e lalo le vāanga whai le HRPP. Se e mai a tofi lau, mai a Dr. Tula Epa sa i lele malire ngoi. Nea ua whaapenao na whaalangi ina i le tātou maftanga le moto sa movi inga o le atua o ia o le tai sidi. O se tai ua maoae lona tūlai mai tonu le atunu. Lea la ua ave le whaalohalo i le te tau ai le whaalohalo. A whape o oe na avea oe ma pale mia i le lua sumar tolu tau sanga o lou soifua na e tau tua i Samoa e ala le tofi tai po le tofi o le pale mia. O le ale whea au na e tau mai ai. O oe o se tangata
mo tua maoae se tūlanga a o se mea lofa foi lea tū ina ia te oe e whaanofo file mu heilo nā tunu upele o Samoa. Nā nana me wa tupu mai, wa si i tia Samoa mai tūlanga maua lalo lava sa iai i le whainga malo o le whionga tamainga ia efi. Si i mai lunga e le HRPP o mai le teimi o tule epa wa bea ia ma tangata o le ngata o ia le fo mai o le tamainga o ia fo le fo mai o le tūlafono. O ia fo le fo mai o le tō whamanino. O se tangata ua tu iai le tua le poto ma le tamai e taita ina ina ngonu. Lea wa whaamaunia uma i le luas fultausanga o le luas umartausanga o vea dokta tule epa ma taita i le tātou atunu. A lea wa tātou wa ai fua o ngā ruenga le whionga tete siri. Fua o ngā ruenga na lato ngā rue mai mai le HRPP. Lea wa watu i Samoa le whono lea. Mea umai ana tutupu mai le fast fultausanga taluai. Le halmen tātou wa ai e. Tātou wa ai i mea le lei si i tia tātou atunu o maua whare te tele. O le tele o le tamao ainga o le atunu. Nea lau tātou wa ai e. Nea lau a mai nele tia Apollo. Ka lepe. Yohe. Ka lepe ale ka lepe ngaka e ka lepe. E o i tātou whamasino. E o le tātou whamasino sili. Wa ka lepe le tia Apollo. E o le tātou whaavae le tua. Wa soli ma ka lepe le tia Apollo. O ai nei tangata wa lato ta le pea le whaavae popo Samoa. Le whaavae i le atua Samoa. O ai. A lewa tātou i loa. Na manino mai lava i o lātou mafo whaunga mai le pō ana pō. O saunoanga ia. Saunoanga in whamea na pō. Le ana saunoa ai fo i le tō wha i le noa matua ia ale ana pō. O nei fufuanga na wala levan tā pena mai e fia me malaudi. Sa awai mana ia. E peitai, e le awai na toe suilo na mafau, na toe sau lava whauaulo na sau le HRPP, o le manatu sa iai sa hevi mai ia. Nā mele watupu, o whamailo na manatu, o le temi tonu nei, o le temi tonu nei, ne o sau vai, ia maua le lua vai tonu. A le fesili la, a le maua la se lua vai tonu, o na ala ia lea. Peila le tasi nā mea, ua whaafetai e le tua, na mai e luma, whaamana malama mai tātou, sa tātou whinau, ma tātou whinau, ma tātou tatalo le tua, ia sa o le whainga o le se 4%, o le almea na mau o le se 4%, e tātou loa, sau lava le whamasino mai whafo, whaatonu, ma whaamanama, ma whaasao, ma ave ese ia whai unga ia sa tiu, ai tu uen mea sao. E le te tau o se whamasino, na ia tu ua se siu. Pena whaia ni ona mafau whaunga. So se whamasino e sa wari lava ma whaavai ona whaiunga e le whaavai o Samoa. Le lau tātou wawa ai e, i le pō na pō, o lewa tā uai, o lewa na whau longa wina, o nei whaunga uma, o lewa na whau aisea, o na tau whaataunu ina, o la tau tuina naunga, awa whaare tonu ai le suma lie man maua lunga o le tātou atunu. Le ala wa tātou wawa ai le pō na pō, ia na mata lava ma whawhitai le tua, i lau whawhitai le tua, ua malama lama le atunu. Ua malama lama le atunu. Ua ese lava le vainga le mesa iai, ma le vainga le temi nei. Le fia mai fōi le fionga le teitei sidi, Dr. Tule Epa ma le mamalo le atunu, HRPP, sa langona i nā, le mawhana whana le mawhatanga ma le atunu. Sa langona i nā, le manatu whawhitai le tua, o lo tali mai le tele o tātou naunga, ia toe whawhoi le tātou atunu, i le mea na iai. Nea na ua mai le mau le vaenga lea, ua manao, ia toe whawhoi le atunu, ai la lafi mai tua i le lua vai tonu. O le ame le la lafi mai tua le lua vai tonu, a wā e mawhai ena lato talepe a tiri le atunu. Ua omana na lato talepe a le whaavai o le atunu. O le whaavai o le atunu, lea ma lele le au ma malo ni malo, e o e toe whai le pāloka. A le ame na tupu, na talepe la vai sa tiu, ta ofi di nufoa lea nei tū lai mai a lofa o a li malimanu a lofa tū. Tu lei le wal whamsino si, ta ofi, sei umana whatau no o le melea, na ofi lo le vaenga lea, saulo mal whamsino mai whafo, whaasao, e whaasao ifo, wa umana whaile unga sa tiu, whai meile unga sa tiu,
e ui lava, ina soli whaavae, soli tulafono, ai whaonga, whaharu malo. Nā le fua o tūlanga lea, wa ve vesi lea tunu. Nā le ve vesi o lea tunu, wa taunga tāre soifuanga. Lea lau tātou wo o mane i taringa malo, whaanga solo mai mea lofa lea tua, a lea ka whawhao le vaenga lea. Aisia, o tangata la tau te li i mawhawhawina ni manuia lea tunu. O la lava e whaapine la tau il mai e sue o la tau manuia. Mai lava e sue me maua i la tau manuia. Me maua i tupe whaanganga wa la tau pāloka. E hale tunu o Samoa. O whea o iai le whionga le teite sili a Dr. Tule Epa. A lava i Samoa. Samalanga mai whafo na le tasi le vai asu. To e fo i ele teitai a mataina le fonu. Ono lea, le alu e whaatoa file i mū le tunu. O ana saunoanga, o ana malelenga, o ana manatu. No whapena na uru fi aile mo malo le tunu. Tā pena mo lea, tā pena mo lea. O upu e mo moli e toile whi au. A wafoi o le tangata e lofa le tunu. E tu sa lava pe o la tō whaia me leanga mo tua inga o a uma whaina whai le sunga le Dr. ia Dr. Tule Epa. A le hae me le tari mai ai le nitama. O le lapa tai o le tunu. Tā pena. Whamama le mea, vali le mea. Va ai le tupu le sawa peritania. Va ai malo. Ia. Pa tā lofa iai, tā lofa. Lapta inga nā. Ale whionga ia Dr. Tule Epa. O i tātou te loa ai le tai lofa ia Samoa. O i tātou te loa ai le tai o lo i hei mea lofa le atu. E a tātou tamai tai pale mia ia whia me. Le ane mene o tātou va ai. Na sau fafu. Na sau malona manatu. Ai a furi atu le atu nuu. Le ane mene tupu. Ese ale va ainga sai eile i whaiawhinga pālota. Ese ale va ainga lau i teimi nei. Aisia, wa mana malama le atu nuu. Wa whaanoa noa le atu nuu. Whawhea na tau whaia whapenai mātou. Lea mātou te whaanongolongo, mātou te waailungo o televisi, mātou te whaanongolongo le pokalame le maoto sa movi ingo le atua, lo whatatanoa mai ai sesi whai tamaa sile na poto. Awe whai le atua lona mea lofo le tō whamanino, le professor. O le tō whamanino, o le professor le poto. O le poto lea e tau le poto sala lau. Le whaanongolongo ai tātou. Le tātou te whanongolongo le ia Dr. Tule Epa manan pokalame le sa. Ia whaapea whai leo tusi le vanga whai le whionga le hero le pokalame le talainga e rare pule. O le tūnga whaatasi o mea umane e whanongolongo e pēr le mamalo le tunu. Le ala mua vaai e le pōana pō. O whaatai le lofa mananga leo le atua. O ta vaai atu le tele o le swinga o le mana malama le tunu. O mana malama le tunu wala toi lofa le mea ta tawana whai. O le nawa e whaawau, wa ta whiu e whalongolongo, pe talanoa mai le wa awonene na alu i tutuila, e le aia ma se mea na talanoina. Ta whiu e whalongolongo, po o wheo whai e le whaase lau, e ka kua mahota o whale alili. Le aia ma se mea na mea na tāua. Ta whiu e whalongolongo, pe e sisi pisili, i whanga la uli mana business whanga, e le aia ma sisi. Wa ta whiu e whalongolongo, pe pisili sisi, i mea ia lo tu lai mai tono le tātou atunu. Ai mese tu langa ia na aluaia le tamaita ia angalosa ka sengi mea ia le manamla mai tātou o pisi nisi a lauti. Le ai ma se mea. O le an mea le na whanongolongo e na po. Whapere sau nuanga lauti. Ai ai so pisiri tu ifa ma le awhi tā la. Tu ifa ma le awhi tā la. Ai sea, wa e tanga tā la lato te loa le lei. Le whaingata e whaafela na watu se whesili a sesi, a o le tau le whesili, e toa whaalongo lea ni porokiki ni parpala whaapenei, e watu se whesili e tuoto e le awhi tā la. Aisea, le ai awa ma sesi na toi whesili. Aisea mea lana le whesili tangata, ua mana malama. Le ia ma sesi nta ua tu langa nei, ua mana malama. O le sao le whamatalanga, le tātou wa aie, o le maua, le lua vai toru le sai ai. Le maua leo whai o tangata le sai ai. Aisea, wa mana malama tangata. O lai pepese mai walato maua lua vai toru. Le hanan wa ai mai le poana po. Na maua se lua vai toru o tangata i sai ai mua ma tangata lewa
Ia na moli mau lava le sunga le whaiwhiau, le sunga le toina. O saunoanga ia le sunga le toina. Leo tō wawa ai mai. Sa whawhaina, ia tū lai mai fōi le sunga le kia konko inga. Ma whai mai fōi lana saunoanga na e tasi. Io e, sa pāpā kui kongu, pāpā kui whafu. Lea me leo tupu mai ai, lai whamatala mai e lātou, ua lato malamalama. E leia sesi e leo malamalama. Wa mana malama le atunu. E o tatua wa ai ana pō, le la unga mai o le tele o mea, o koko Samoa, o ia lava lava e tusi ele upu fasa. Ia, e te ofu, o mea tawa ai ai mea, o mea e whātou sina, o mea ave whātou sina, o nā mea uma, o mea o lapisi. O le tāhu o le tātou whinaunga. E o le atunu ni o Samoa te tono atunu. E le se atunu e fia mauni mea whapena. O mea lai maua Samoa e maua umai nei au se Italia. E le ia ma se mea ma e sini atu na maa nei mea lo maua i au se Italia. Aisea, o mea lo i atunu o lo whapena le le atunu o tātou. O mea whai e tātou wa kaunga kā lava. Aisea, kaunga kā maua lunga le kau o soifuanga. Maua lunga i a si kanga le i nei. Nea lai o maifa mai ana pō. O le ngalwenga mātou, mumori te tongi ino ai tā lafu. Whawhi ana whaile nā pepelo, e tau mai ei, e le mana malama o tau, i le whaakawilinga o le whainga le mālo. Wa lato tau mai lava i lato te le loa whai se mālo. Ari pinena, le to te whai mai, pauar tō mele whai o te tongi e tā lafu. Ai whawhi na ola mālo, whawhi na ola ati nai. E ola ati nai, mo mea o lato tupe no mai, e whai ati nai. Le awa tau mai lato, le lato ai whalea, ma le lato le malama, e le whainga le malo. E le ai se malo ne nei laro langi, e le eisi ai tā lafu. E whai e tā lafu. Pei whi o oe, tō tele o tātou, o loto tongi lava lato whale. Tō tele o tātou, o loto tongi tā vale. Ana e le ai tā lafua mai le tupe, e whaatau le tā vale. E le eiso tā vale. Te whaatari lava mo le se furu tausanga, se iato se tupe. Whapena foi se mota po se lawa, e te whātaua, e te longa mai le tupe, whātau ilo mota, ona tutongi le pe se furu tausanga, pe luas furu tausanga e o si whenga inga, e o tuai, o umana tutongi ilo mota po lo lawa, po lo whale. E whapena foi le malo, i whale ia e tutu mai to tonu o le atunu, whale te tele e tato te wā ai ei, le whai ngoa isi whale o tupua tamasese, lai whai ngoa isi whale o Maleifua, lai whai ngoa i noa tupu mai e o le atunu. O whale mana na ai tā lafu mai tupe, pēna no mai tupe, e whawai whale, ai tongi pēa i tupe maua le atunu. O le whainga le nā, o le atina ina, so se atunu. So se atunu, nei au se tāria Amerika, e whaula lai ai tā lafu, e atina e le atunu. Vei loa i le vā lea o le vāanga lea. O le mai whamatala mai e tātou, le lātou a manatu, o tātou fo i le malamlama, o tātou e malamlama, o tangate no nofo ni Australia, na sau mai Samoa lai titi le tau iloa se mea, whalau i tele atu nui nei o maua wanoa, e te alu ai le aonga, e te alu i lea mea, whale ti tele o na malamlama, i lea lea, o mera le tupu nei, o mai nei malatou whasarolonga, malatou whaapea mai ai tātou, o le pauan mea na matou whai, o le tutongi ai tā lafu, o le tutongi e tā lafu, o le fuala na o le tutongi e tā lafu e leini ati nae. Ai whawhena o lan malo Samoa. Nonga winga, o ati nae apu e tā lafu, na whai le e tapipi. Le awa tū nai mai Samoa masi i tia, mai tū langa Samoa. Esia, langa o tangata a o ina. O tangata na o a o ngai whafu. O tangata na malama le lei, i le mea to le poto saralau, o le tō whamanino. Malama o le poto, ia po le lohi o le tū la fono. O tangata malama ia o onga. Lea tū langa leo me, wa mai tangata e le lafa lea o onga, le ai ni se maanga i le tū langa tau tamau ainga. O mai tai i le tātou nu. Wha mai leo lātou, o le tongi ai tā lafu, o le mea na tau mai tātou, le vā lea, ma le manama lea te ina se atu nu. Lea rafa apea lātou ia me si ana, ko kongi ai kā lafu, to e fo i Samoa lea, to e fo i Samoa e le tū langa ma te vaelo se ai, lea na whaupu mai ai e lalo mai teimbe o le a whionga tamainga ia tupua tamasese efi. Le mi tongu ana na pa ua i Samoa, te ai pākua moa e le tunu.
Dan mele na fai le HPP ati na le tunu. Dan le na fai te me le fionga ya tu pota msese. Le ese ati na le tunu. A dan mele na fai na le aita lafu wa se jai. Le ese ati na aita lafu. Dan te mi tu mai ya finale le HPP o mai do le HPP ati na le tunu. No mai tupe. Bawa tupe mai le ati na toi to tongi le ati na. Mo meo tangata hao au ina, tangata wa tuu e le tua le poto, langa hao ina mai atu nuu te tele ei Australia, Amalika, New Zealand, o whea atu nuu pa poto la langi. Lena hao mai e tato tai, le le fionga ia Dr. Afualo, le le fionga ia Dr. Tuleepa, o fo mai o tamawa aina. O a fo mai e ngafa ma tato. E le heini fo mai o tamawa aina o iai. Na o tangata fuinanan tau loa sina mea, oso le lunga sau lo faari ma le tunu o le to tongi e talaf ana taikala le to tonu a umana to tongi e talaf na ia le longo vinga o matua fa le tonu le tato wa tunu le ai ni atina longo vinga o ai talaf wi to te mai nanga le to te mai tupe ave fai milionga tu fa tu tangata e fai e atina e pepe le ai ma se atina e ola wa fai el vang fa fast na ati nai pepe la no tau ati nai pepe e le ngata pepe lo isi tu malo e ala wa fu mai ati nai pepe le o te vai ne wanga ho e o la to fai pule o la to swimming star le o tato va ai ne le sunga mangi le me o tupu mo ati nai pepe mo ati nai fai lunga mo me awala fa la tua le o tato va ai nei e mai si tu malo o le o mai le lima tau sanga e le a to se milion o le si tu malo po se 2 milion ai ave no i tu malo e la to o no le on mafau i tupe mafau le palota mafau me mo mai tato i la no va ai le po na po le ta vai le ai ma se me o me ni na fam train ai sia wa mala malama le tunu ana fa pe e le o mala malama le tunu e fesiti le ai ma se si na fesiti nei wan fa pe mai la e a fe ta la fesiti ma lona ma fau fa pe ai va le tunu o le me la to e fesiti se si wa mala malama le tunu pa wala me onor ta to lava tunu e ai lava le va fata ma fa lo a tu langa o fin naunga le nei a le o tato va ai ne o le fai mai wala to mawala lua veto wala to mawala lua veto le va ai mi tangata wale ain tangata wala to le mo le na mo ni mau lava sunga to ina ya Simeona o saunoanga na to ina na fai o talo fai au na le tu ka fili sau no lava le li lo lan ale me sidi o lo tau tala sa o mai lava sunga to ina ma ta o mai ai wale mo wal fa ina le sa to va ai na o fai atu de mamalo le tunu i a umaro fa mo le ya su e lo me o la elinkia so e lone me o la rinkia o ai na le to toi mai toi nei tangata ono le o le ava fata o le lofa na yuso ma tu fa fine lo fa penana a wai to no vang fa fai a se upu la vale fina unga nei wa mala malama le tunu le ala wata to va va ai nei e le mo mia le tunu ni me mai fa pele la to e le mo mia le tunu wa lai lo le mamaro le tunu o la tari fa nga malo o le whainga mahalo lai tali, o lai o mai le atunu, e o la tu whaalangi o whameo atunu umalau lang. Ia leo tato te loa, ratu le tupo petania, alfe mele yende, lai su e halato tupe. Se whainga mahalo puni tangata ina filifili le tui tangata, e o su e le lato tamainga, e tu le nu o le tua. E whape nasi filifilinga, na whaamanama fo e le poa na poa e le sunga laudi, e winga le whainga palota, i le lato manu malo. Le o tatou malama nei, o tangata nei. Po le a lava le mawalunga le latou walu, e le ave sea lava le ila le ia te latou, o le whainga malo o paunka, lana tau e to le fua o whainga malo o paunka, langa o tangata ua whaamao nia le latou solitu la fonu, ma le soli whaavai. Nana le mea leo mai ave to le fua to e ave latou le fua whamsinunga, o te leo o te te le unga o whamsinunga, o te lango inga le unga whamsinunga, e soli whaavai, soli tu la fonu, e le si unga to le fua, po si unga le maoto sa movi inga le tua, po si unga le tato pukalami, o le unga lea na whai e sa tiu,
e whaamaonia ai le mele na whaila le whale i e soli whaavai, soli tu la fono. O lera le mele tau meina, ua whaamaonia mai tu mause o mai le whaavavau, e soli whaavai, soli tu la fono. Longo winga, ua whaamaonia tangata nei o la tau o pango ka, ua whaamaonia e ta tauna atu sao lawai i lalo le whale i le temina lawai, talona ave kaunga malala, ave loa e tuni la tau whasalanga. La mele wa tupu me nei, to e sausa atiu whaapopo e le si usiu. Le tama loa wa ia whaapopo le si usiu, le ala wa safa i le tunu. Le ala whai mai lato, e to e whaafo i tua Samoa, whaafo i la Samoa, a sao tala i to e whaafo i tua, to e whaafo i tua le mea se sere na whai e sa atiu, wa ta tau ronda to wo e whai tō pālota. Ala mele wa tupu me nei, nana langi mai wha se sere tunu, e vai o tau, o Samoa e mamala. Samoa e mamala. Samoa e lua mala le tangata, mala mua, ma mala matua. Lea ua vaai le atunu. Ane wa fua mai le tilo le atunu. Wa leai sesi e toe tali tonu i tō pepelo. Lea wa tato vaai le pō na pō. E whaftai le atua. Vi ia le atua. Wa tato vaai. Wa mene. A tona e whita nisi whapea polea malea. E lea whaina. O i alo mai e le whi au tau, o le whi au le na mai e tātou le pōna pō, o mai nei sini au se tāria. Le ana manino mai lawai, i saunoanga a lato taitai, na whaapea mai, whaamanu luatu le whainga malanga. Wale ma whaio na whai se tātou fia pia na māsani e Queenselani, ma o i Melbourne. Ono o nei sini au tāria, o lo i ai le senta a le HRPP. Whaftai. Whaftai leo tātou mānama, wa lātou mānama o nei sini Australia, o lo iai le senta a le HRPP, e ala la tātou pokalamene o le maoto sa pōwhi inga le tua, ma le ami o le HRPP, le mamalu o le atunu, lātou te tari tonu ina le ami o tonu o le tua, lo whapena o na whaonga aina ai, takta tu le epa, po le wa vea ma taitai sili o tātou atunu. Taitai sili o tātou atunu, o se taitai, e le ai ama sesi a taitai. Wa sili se temi, o ia tawa veina ai le tofi e pale mia le tātou tunu. Na o takta tu le epa. Mai le fast food tau sanga le savalinga le HRPP, ma tu atu, sa tau tua mai ene e tama. La le tali o le atunu, la se tauia e vatu le atunu. Wa tatou te lo le tauia le atua le ola e whaavau, a le tali o le atunu, e tali ene e tama, maana ngalwenga le lei, la se tali. E vai le tali do amai e tangata ni le fasa. Le whaaleanga ina o lon tangata, le tau pepelo ina, le whaaleanga ina o tu le epa ma, whai mane tua inga, la mena le ngangana ai sisi, ma whaapea atu o lau fesili la uri, o le ama o le ma whaina loka la ia tu le epa e tusai ma fulfolanga i tō whaia. Le a fulfolanga i tō whaia wha mai o leo ma tua soli e tu le epa ma, la le ato wawa ai le tunu. A le alawa tō te mai whawhanga ma pepelo le tunu. Ia o te whawhanga, ko tau leini se whawhanga, ai se a, o le toa tele o le tunu, whātari tali ia le teimi, tō te o esi ai. E tō e whaafoi le tunu i le teimi o le HRPP. Tō e whaafoi le tunu i le leisa iai. A le tamu whai o tō e whaafoi le tunu i tua le pākua moa. Leo tō e a mai lava nanga o tōwia, na whāna nau mai lalo le pākua moa. Leo tō e mana o lava e tō e whaafoi tua le tunu. O lana antu maunisi o tō mwha pēr mai o mea le hai sa tō manuia le atunu. Ioi, e le manuia le atunu i ati o tō, sa tō manuia le atunu. La fionga ia takta tu le epa whai matala whātaitai. So se tangata e alu tono le palemene, o whalona soifua na te ngalue ai e wa ai mea tō tino le atunu, o ia se tausi mea le atunu. O wha, le whai e tu la whono takta tu le epa, a whai loa e whaiso pisinisi, whailo whiwhiringa, pe fia whaiso pisinisi, pe te sau tonu e tautua le tunu. A le tō te le tangata e ese le fionga le teite siri, mō tangata sa wali upu. I le ia se pisinisi, ai sea, whai lava i le ngā venga takta tule e pai o mara teimine, e a tangata ne, o pisinisi whanga la uri, e a Samoa, ne a lova ai mai. Mera na e le mativa ai tole fua i whamatala, e oa pēr le mawhawhawa tole fua, a mai e le whaaswhianga le nganga pa ia, e whamatala i le aso, ma whamatala i le aso. Ai sea, o le whina ngalo le atua, whamatala me manuia i Samoa.
A le whamatala e tole fōle, me manui i Samoa, ia tātou ese ma tangata nei. Ma ai tangata na hao ina, ma ai tangata na hao aitu pe le atunu e a onga, e mai e whai le tātou atunu. Lea lai whai nere tau wha leanga, ma lea mele, a lewa tō hi ua tu lava ia te lātou. O leo wha atari le atunu, o leo mai sto mai o le lua o lato maua le lua vai tonu. Ia lua vai tonu ni tau vai o tau le nisi. E tau mai e matu ahale e tau tonu tangata i tō pe pelo i e whai nei. Ia, Samoa, e pio le atana na matamata i tō le fōa le pō na pō. Ia, whawhitai, o te whawhitai le tū ai meo vai e mata. Am ia i tātou o tātou vai ai. E le mamao ale mea leo te nofu ai. Ma le mea le whai mai le sauninga le na whai. Ia mautara pe pelo o wha mai e o mai e mōria tō le fōa, e o mai e maitusi. Ane wana talata mai. Toi toi alu whale mai te tono le finale le ofisa o tō le fōa. Ai le wo mai. O whelai whai tala tangata ne whai mai e o mai e mai. A le wha atari tō le fōa ia o tau. Le teime tau no o mai e tusi. Le teime fwoi nanga lua e tō le fōa. Wa lewa na fia papai atu tō le fōa tū la whono ia te o tau. Ai le loa tō le fōa me tō te no nofo ai. Ai tō te loa me le nofo ai tō le fōa e wha ali atu. Loa uma le mamalo sa mo le me nofo ai tō le fōa e tō no Australia. Sini Australia. O tō le fōa le fefe se tangata. E fefe tō le fōa le ami o tono le atua. A e sauma le ami o tono le atua. I na utalia le oe. A e sauma le ti apolo. I li tātia tū la whono tātou te o ai. Pero tū langana iai wha maru lua tu fo i a tātou le mauta sa mō vi ingo le atua. Awa lavani o tō popole. O a tala e whai mai le tātou pokalame i lava le onsai. E onsai lava tō le fōa mai nu ai mese fo le tātou pokalame. E whaua wina tātou pokalame, e wha matala atu menei, ia malamlama le tātou atunu. Le ala wafua mai, vi ia le tua ana po, vi ia le lofa le tua, watali mai le tua i tō tarusanga, watali mai le tua le tātou o le tātou talinga malo, o le an mene iai, e le ai, ma se leni apa me mea, na wha apea, na mai le tātou vahanga le toi ina ma le vahanga whawhai, sa wha atino le atunu. O le awala e mo moli e toi, le whaafetai le atunu, ia takta to le epa. O le whaafetai le nā. Tau ana fia mai, whaupunga ia sa whaupu ai, a fia mai tātou, o le anga whaatasi. Tā pena ina le mahota sa mō tupu mai e o le atunu, se tātou tau mawhitanga whaatasi mō tau, ma tātou vaenga whaafai le tapipi. Lala men tātou vā ai. Mai le aso mua lua tōru whaani ma ono, le alofa nā o le atua. Le auto e fo i le fionga te sili, ma le vaenga whaafai, e taui atu ai e le atunu. E le lava ia me taui atu ai. E si tau ne me sili atu, e taui atu ma whai loa le fionga le te sili, le whaafetai o le atunu. A leo mamori atu. Leo mamori atu luma le toina, ma le lato vaenga whaafai le HRPP. Le mamori o le whaafetai o le atunu. Tā pena le atunu mea lava, e whaatafa whao ai, mea no nofo ai, o mea e tau mamafa ai, o le vainga, ma le tau singa, le teimin tū taula mai ai, ma le teimin tō e fōi ai. Aisea, e tau wha leo atu ai, le whaafetai le tino, le sunga ia takta tu le epa sa lele malia le ngoi, man mamalo le HRPP. Leo tō te loa e ta ale whiti, wa tau mawhai le whasa e ui mai tonu e ta lepe le vaenga whaafai, ui mai tonu e wha leanga le vaenga whaafai. Alawa e me fo leata, wa leanga i lato, ma ua atu e fui manisi, wa pāu ua tu e lato tau wha leanga. Vai, e maa losi e le atua, e maa losi e le mea moni, o lau whasara lau ia, le hai meu tau vai e tu lau whasara lau, le o tato vai, le hat me roi nei, wa sanga solo alia, sanga solo ale pato, sanga whaafea, wa te ia wo o loke mea le atunu, ke ia wo o ta loke ia mea, la mo le mea tala noa mai malanga ia mai, la mo le tala noa mai mea nei, aisia, wala o era tau malama i pepelo ia. Le an whamaonia lava upo risia li i lea whasalau lea. Le whamaonia ia na upo o lima nei. Nara mea o tōni o mai e whola tō lima na. Ia la tau vai e le vinali iai. Tato whinau pēr, awane ita. Whinau pēr. Tō te wawai me pēr o te whinau atu foi. Whinau mai, tato ia, whinau mai. Leo abato o tō whatasinga o tō lumo le atunu. Whaamasiasi o tō te le doa ma se mea.
Le ana o mea uma nei fai, e le ai lava se mea e misi le vaai o le atua. Le ana wha mea ai a takutafualo e wha mau mawina uma me uma nei. A e tau tala mai whinau, i e whinau mo rau mauti noa, e ei le tauvi o me uma. E ana, tato whinau pea. Whinau pea pe o le pese le karesia whakasa, whinau pea manua o au. Maua tato wanoa tato te whinau vai. Ia, leo tato vaai le whinau o le pokalama le moto Samoa le HRPP, le a mero vaina, ua mana malama le atunu. A ua le papore, e te tai lava umare ngā ruenga e saueto le fua e wha mana malama le atunu. Wa uma tau tau whaafefe, wa uma mena rea whataritari lava to le fua. Le aso lava e tau nuu mai ei mei e te fola mai, o le aso nā tato te o le tūla fono. Aisia, wa lewa na su e se awala e ave o tau. Le wa umana tato wa ai Samoa, le kifa ko la auri ma le fasa, faia inga le tula fono. Le arauto mai to te whapea o tovia e se Australia, o le mea lawa tasi, to te o mai nei, e aia awala le tua. Whaatari, e tuai e whai mai. Lewa tato whinau, lewa na whai o tau whananga pepelo, ala me le tupu, to te wa ai mai a o tara no atu tola foi o tō luma. Tu loua ta maa ma tina le tato pokalame, tu lou au na le atua, e whaasanga sao lava le mata upoto le fua, i le whinau ngolo whai nei. Ia le tala lea, tau tonu wo o maritaimi alo i tole fua e whinga renga, e wā fwoi le tu langa fwoi le, so swani fwoi mo le tato pokalame, ia i le alofa ma leanga lei o le atua, whamanuia le atua, ia i tato o manawa lo fia tato te tutu whaatasi ma tato whinau whaatasi, e lava fwoi le on sai, pa marurua tu foi ta mamti na matua tupu mai e le atinu e se ngangana mo whaina whaaleo. Whaaleo se langona, whaaleo se whaosfianga, whaaleo le mea moni mai le atua. Tu lou, ia o te whaftai foi le nganga pa ia no na whaatasi mai tātou nei yaso, ai la whahiu le tātou pokalame, mo le tātou manoa mo le aso tai au, masalo le aso tai au, ia la to e no mo le tātou pokalame, o le awhia mai lita mai tai mo tai whaatalofa le topa ia mo le tō mamaru, ia mafsosoani fo i pia na masanita to pokalame ia manuia ni yaso tamama tina matua ia mai se foi uso matu faafine o le tala le lei lo mawhaion tato fitu faa i pe le tai au le ngata i tau mafa whaletino ai mai se lava tau mafa whalenganga ai whai uri tato i se vi inga mai le tua i le soa whatama le alo malenganga pa ia manuia ni yaso whaftai lava. Mike?